Olop biswasi manu khan, age laga toh continue kuri kena jabo. Salvation aro eternal life laga toh. Eternal life laga toh ama khan sai jai koile toh kinaka pabo? Bishi manu jane aro bishi manu etu najane. Bible khuli sa khan para toh janibo etu. Hoile bi Bible khuli nasa khan para toh najanibo etu. Etu karne olop hint dibo. Old Testament te ama khan pap shikar kuribole time te bi janwar mari kena, ama khan la forefathers khan janwar mari kena, kapra te bosta lagai kena, nohoile bi kapra bhangai pai kena maaf mangi thakise, sins confess kuri thakise. Aro priest laga osor te jai kena sins confess kuri thakise. Etia toh eneka nohoi, ama khan law te nohoi, etia toh grace te ase. Grace te John 3:16 te ama khan koa toh, tai whoever believe koise, believe ekla kuribi koise tai. Salvation nimite, eternal life nimite. Ama khan bishi manu najane, etu kuribo lage salvation nimite, etu kuribo lage, etu kuribo lage, eneka koi thake. Hoile bi etu nohoi. Khali biswas kuribi tai Calvary te, cross te tai ama khan nimite mura toh. Tai last breath te tai koise, "It is finished." Apni laga sorom, apni laga bikha, apni laga bodnam, apni laga pap sob toh moi loi loise de, aro heaven te thaka sob toh apni logote di dise koi kena. Khali hoise de heaven te etia toh. Ephesians chapter 1 verse 3 te bi ase. Sob toh di dise de koi kena. Etu nishina ama khan biswas kuri kena thakibo lage. Salvation toh ama khan paise de koi kena. Salvation nimite etu kuribo, etu kuribo, etu nohoi. Hoile bi biswas kuribo lage. John 3:16 te likha nishina. Etu para short message di ase aro next te continue kurina jabo. Ama khan ketia biswas kuri kena etu John 3:16 te aro Jesus, ama khan la Jesus Christ crucify kura toh biswas kuribo. Tai laga pavitra atma toh ama khan la opor te ahi kena bhal kam toh kuri thakibo. Manu ke maaf kuribole, manu ke morom kuribole, manu ke dibole, eni automatically ahi jabo. Age Isor bisaribo lage. First seek the kingdom of God. Tate ama khan age Isor laga sorgo raja toh bisaribo lage. Aro ami Romans 10:17 te koa nishina, "Faith come from hearing, hearing by the word of God," koa toh, etu Bible toh khuli kena sai kena hi ama khan hosa toh janibo aro etu para hi free kuribo. "When you know the truth and truth will set you free." Etu laga Bible verse bi tate ama khan ketia hosa toh janibo, hosa etu para hi apni khan ke chutkara dibo. Biya khan kiman adat biya khan ase, sob toh charibo paribo. Next te John 3:16 laga toh chapter toh loi kena etu te biswas kuribo lage aro crucify kura Isor etu ke biswas kuribo lage toh guarantee di ase. Etu toh ama khan toh salvation toh dise koina biswas by faith ama khan Isor laga kam kuri jabo lage koina short message di di ase etu.